Diphu Inglong Chingri along 34 angdeng Lokhimon karcho kapatupon. Patumi Diphu Lumding Road kilometer 3 Arlong Langso arong ta Rongker karkli padopon. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Thangthang niphai 3 arni pen 7 arni an Diphu Inglong Chingri along 34 angdeng Lokhimon karcho padopon. Nithom arni sar cheparju, kuru cheparju, krungsai, ameisai, kangni heihui padopon. Lapen niphai 4 arni honjeng kangthir kachelar karcho jirpho heihui padopon. Lapen 5 arni kangthir methek peipo aphan kachardom heihui padopon. Lapen 6 arni choran kecho Lokhimon hok aron amei kangni heihei padopo lapen kejut 9 arni kapathu kachepate lapen sai angdeng kangton padopo. Karbi alam pen, ingdeng 34 di? Ingdeng 34 Lokhimon karcho la aso alam asap. Nelitum, pardon. Nelitum la Lokhimon karcho pining ke ingdeng 34 lo, angdeng Lokhimon karcho. Lasi nelitum asai angdeng lalo, nelitum kechengsi ke nelitum tarik 3 pen, niphai 3, niphai 3 arni nelitum asai angdeng lapu henlo, sar cheparju, lapen kuru kecheparju, asong denglo, lapen niphai 4 arni abang ke nelitum dovan along vang pen Lokhimon aphan kekroi arat an nelitum legun legam pusi pudetlo. Lapen nelitum sumlek kangthir puta pu, arloso atum kachingthang laso aphan ke. Lasi laso kachila arni labang ke niphai 4 arni lo. Niphai 4 arni nelitum ro archopo, ro archo-etlo pulotangte nelitum la Lokhimon aphan kekroi arat an nelitum legun legam chelarpo. Lapen detlote pini ston tarik 5, niphai 5 arni abang lake nelitum adap asai angdeng lapulo. Kechengsi nelitum akuru aphan, nelitum arat kekroi arat, nelitum Lokhimon aphan kekroi arat atum an, nelitum ning kangsam pen mate thesere thekum bong pen nang longkim sang do. Kelong thek ason, pen thurui po an tame kechoklem kechodam pen kelong ason an tame nelitum pini cheman chepengpo. Labangso cheman chepeng jada philo pulotangte nelitum puthot nelitum dhorom alama selepo mate ingthurpo. Labangso aphi nelitum dhorom aphan kachepakeduk tang atum aphan kachekimo pon angdeng do. Lapen detlote nelitum dovan along la puthot ingkung sirkep nelitum Hemphu aphan kero karcho laso angdeng dolo. Lapen detlo pulotangte nelitum hadak pen tang detlo pulotangte nelitum ladak kirtan avai kang along si nelitum kirtan ponpo. Ni ko-an aphan nangtum laso ajai mek kedeng pon? Nelitum laso ajai mek ke ahok et abang ke nelitum tarik 3 pen tarik 7 anlo. Patumi pen. Patumi pen. Patumi dik pen lo. Patumi dik pen, kalang. Patumi dik pen. Tarik 7 an, tarik 7 an abang ke tarik 6, penap tarik 6 abang ke nelitum la Lokhimon, penap abang ke nelitum la chirung cherek atangka kadokave poisa nelitum ko-ansi khorot kopima lahai kopi chikpadam ma la nelitum penap hisap kitab dopo. Laso pen ako nelitum minu mikan pusitame nelitum laso penap kechelon laso asai ta do. Lapen penapdik abang ke lake 7 tarik abang, tarik niphai 7 abang ke lake nelitum khela dhula lasonsi pado nangji. Laso nelitum. Acha, laso kardom amei along pinpur damde hedi. Hala rong kangthir. Umi ung tepo itum dam. Hala dak abang ke hala kardom amei along heloving, heloving pen ha Silchar pen ta nangkechetongdun do. Thik lapuson dak la, aputhak nang asapso rat aphan than-ik tha. Oh. Te aphrangsi pini Lokhimon karcho ingdeng 34 itum dak Inglong Chingri Lokhimon dovan pen kadokave Karbi Anglong arat lapen belek belek akhei do-an kethe keding kadokave atum aphan an sitame la Lokhimon karcho amen pen kardom pajir-iklo, kardom. Lasi nelitum dhormo keklang ke 1959 aningkan pen Thangthang 5 arni pensi dhorom nangchenglo. Lasi pining an ke ingdeng 64 angdeng an nang ke nanglelo. Akengkam. Lasi pini sitame okor Diphu Inglong Chingri adovan kalilo. Lokhimon adhorom adovan kedo-an okor Karbi Anglong chot kalilo. Ilitum Assam angbong sitame belek belek a-district along Biswanath pen chenglok, Sonitpur, Lakhimpur, Nagaon, lason thakthaksi pu Dima Hasao, West Karbi Anglong, lason thaksi itum dolo. Pini abangke lasi angring isivet itum Lokhimon Karcho asai angdeng ke pini isivet si keklem ponlo. Lasi okor Karbi Anglong chot kalilo, Assam chot kalilo, North Eastern State along tame dolo. Lasi haladak ta pini itum programs tame adap baji 3 pensi nelitum sai angdeng cheng ponlo. Diphu Lumding Road, kilometer 3 Arlong Langso arong along ta pini Rongker arklidun mate talondun. Lasi hadak arong asar lapen Rongker karkli kurusar atum abangke nelitum angno nangkachiningridun lapuson helo. Kedo-an a-Karbi atum ta Thangthang niphai 5 arni si angri isivet Rongker talon pon rapet nang pusi rat atum aphan nangchiningridun. To pini nangtum mekar ahin pen, bangtum reporter ahin pen neliphan lamthe nangkarju, neli tangtumphan kadokave nangtum la-an apor me-oi seme nangtum dak nelitum Arlong Langso arong along nelitum Than Rongker kacharkli along nangtum nanghumri pen lahai bangso mesen mesen laso a-question nangkarju apot nangtumphan kadokave aphan neli ahin pen kardom nangpajirlo, choro parpiklo. Ahoklo, nangtum nangkarju alamthe ke ahoklo. Lasi pining nelitum Than Rongker karkli, lake Karbi ajutang, ba itum Sixth Schedule ajutang pensi ilitum hako pen Karbi det kali, pirthe nangkeplang ahut pen ilitum Karbi akhei seme hula pirthe kangduk pen ta Karbi akhei nangkethakdundetlo. Labangso nangkethak pen ilitum tame monit akai along ke kithi lapen kereng lapen Arnam aphan kachehodai mane Arnam aphan kachardom abangke kedo kenangsot. Christian punon, Hindu punon, Muslim punon, Sikh punon, others akaprek kaprek kiba kachardom tadi seme. Lasi ilitum ke inglong aso ako tame seta laso nangplang bom angbong pen pini itum Karbi akhei nangkeplang ke non pini an abang seme hako ateng pen phusar phisar kaboche ateng pen itum non sonsi pon bomsi pini itum non modern akhei pu seme, modern ajutang pu seme itum Karbi akhei ke isivet jutang ke pabir nangne pu ajoine pen itum pini labangso Arlong Langso seme itum dothip thirthip, itum ove kimi sitame phusar phisar ajutang, phisar phisar laso aphur kimu ke pabir nangne, khei aphan ke itum. Lalo chorolo nanglitum kevang penta ahoklo ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kisi kedang pon Rongker karkli Thangthang niphai 5 arni, labangso arni ke Rongker rung-ok donangpo arni kehot kapat thik ajoine pen nelitum ta ahoklo pini Rongker kerdunlo. Lapen ke ahok hako ahut pen ke arkli karkli chuphijo ningkan aseng ningkan jangsi apor arni kehot ave boi his men non abangke kethe kere adin non nanglitum ilitum Karbi kurpho arat do-an pen laso ajoine pen chingvai chingsai angbong mesi non apor arni hot pensi pini nelitum ta Thangthang niphai 5 along ke ningkan kevang, ningkan chingthur, ningkan phak, ningkan vangchor, aklim bini, angphar bini, sarphu bini, sarpi bini, rongso rongbot isi, Arlong Langso rongso rongbot isi, ke jo heme jangre kiri kerot kedo-an ta rengdok rengni donong nangji lapen ke abur akrem pen jok nangji pusi nelitum ta aningkanvang ta chardom chardi ponbomsi piningkan lethot sitame kardom kardi apor nanglerok ajoine si nelitum ta chardomdunlo. Lapen ke nelitum kardom kardi pon kepon ke lapu helo, Hemphu ar-e pulo, Hemphu Yongthong, Hemphu Mukrang Rasinja, lapen ke adunthu abangke nelitum dolo ladak, than arnam dolo, Diphu athan dolo, athan abangke lalo, athan abangke Inglongkiri akesar pulo, lapen ke ariso abangke Inglong kehai pulo, lapen ke Diphu athan dolo, Longrung ta dak aroi ajeng dokok, adungher rong adung masi aroi dokok masi nelitum umo kebi thi mara joi ke hansi nelitum ponlo lapen ke mo jolo phelo ki buku hotame, mo kebi thi mara chu-u chobat pen pangrai ni pusi nelitum than murti ta pon.